Mayong aga mga idol, aga pa kita nga nagpangimor sa gudto nga maglakat magapadulong sa Quinto distrito. Magalantaw kita sa mga matahom nga mga lugar dito. Subong malakalaka pa lang ang mga salakyan nga nagagwa kag subong man pasulod sa syudad sa nga Iloilo bangod tong ati subong guro mga alas 3:30 alas 4 pa lang ni no. Subong gali ulan diri sa may Banati Iloilo padulong sa may Barutak Vio Iloilo no. Nagakulokol pa naman ng ulan at siguro dugay-dugay lantawon ta sa banwas ang ahoy no. Ay way na diglig ulan sa banwas ang ahoy magulang guro na tapos dire. Ari na kita sa matahom nga lugar kag matahom nga esplanade ang banwasang San Dionisio. Overlooking ina sa mga bukid dito kag subong man katahom no sang dagat. Masyar na kamo sa San Dionisio, Iloilo.